Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam mulia kepada bangsa Aceh nyang na di dalam nanggroe maupun di luwa nanggroe. Pada kesempatan nibak uroe nyoe, nyoe keuh adalah tanggai 15 November tahun 2025. Nyoe akan tapeusiapkan nibak tanggai 4 Desember tahun 2025 untuk takibarkan bendera bintang bulan. Kiban cara uroe nyoe, ka 20 thon ka peurdamaian Aceh dengan Indonesia, maka bendera Aceh tidak bisa dikibarkan, selalu dimakar oleh Indonesia. Maka uroe nyoe, lôn harab mandum bansa Aceh, nibak tanggai 4 Desember nyoe wajéb untuk takibarkan bendera bintang buleuen untuk tanda-tanda geutanyoe bahwasanjih Aceh nyoe mantong teudong keudroe, Aceh nyoe mantong ingin untuk merdeka, mantong ingin untuk pisahkan dari Indonesia. Maka uroe nyoe akan tapeusiap droe nibak tanggai 15 November thon 2025 nyoe ulôn bicarakan keu untuk tanggai 4 Desember thon 2025. Di kamoe di luwa nanggroe teungoh peusiap-siapkan droe untuk meupeugét momen milad GAM nibak tanggai 4 Desember nyoe. Kiban cara uroe nyoe ulôn droeneuh nyang na di dalam nanggroe untuk tameusaboh droe, tameupakat, tameugadée banmandum, neuseudiakan siuroe sapo bendera untuk tapeuék, untuk takibarkan bahwasanjih beujiteupeue geutanyoe ureuëng Aceh nyoe mantong ingin udeb dalam merdeka, bék ingin udeb dalam peunjajahan. Maka lôn harab banmandum bansa Aceh nyang na di dalam nanggroe maupun di luwa nanggroe beutapeugét milad GAM untuk na tapeunyata droe teuh bak PBB. Nyoe keuh lôn sampaikan keu bandum ureuëng Aceh. Seumoga beujeuet keu manfaat bak bandum. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.